non pen ke autonomous council election long akaprek akhei tum vote pidu nong lelo lapen election thodu nong lelo ahok lo don mali to sita ning du kalama bangke Karbi Anglong Autonomous Council kandidat Karbi Anglong alo kandidat abirta ke ahok lo sita konna da council election long se vote pidu nong lema kumar tum se vote pilong ima kumar tum se pilong lema kumar tum se cheparai ma konna dim lo la halabang solam pini Elitum arnu kung pen Elitum cingki jitan ponona. Separate electoral rules and new action rules in the council election. Pudhak, Karbi Anglong Autonomous Council atum, laso pudhak. Elitum ningkradisi la. Kardom Don Marli Nilimen Angtong Ti APHLC Alam Jai Sarpo Mate spokesperson. Juhera ciklo, wosika ciklo, ni paying kora troksiar ni. Birta ke klang ting pulotang te. Assam Cabinet pen ka cheparai pon aposon hello. Assam along Moran Lapen Motak Autonomous Council do halabangso Moran Lapen Motak Autonomous Council along bangke. La Moran pen akaprek akhei tumangke la Moran Autonomous Council along bangke vote pidun long lilo lapen hala Motak Autonomous Council longke motok po akhei tumpen akaprek ke vote pidun long lelo pusi Assam Cabinet atum cheparai detlo. Assam Cabinet pulutang de komarlo la bangke non ke dobom Chief Minister Himonto Biswa Sharma lapen ministers ta hala dak arta ong muchot lapen the muchot ding muchot a minister atum si ini prong pen ka cheparai tang lamlo. Lasi Assam Cabinet atum isi ordinance aron selang atum pinchong lo si ordinance pulotang te la bangke ha Assam Assembly arlo kaching vai pen kaceparai tang alam ke kalilang ta cabinet lam chief minister do po la pen minister thimucho dingcho atum lang tum chingrum chom pen kaceparai tang alam aphansi ordinance pulo labang so ordinance bangke mo assembly long ponthunang la pen assembly long cheparai ponthunang lang ching vai si Setame assembly arlo si tame non amat ke BJP a minister satum BJP a MLA tum se ke ong lo pot la ke chekroi vek po la bangke Elitum ari kok dong ta chok lo lasi non pende Elitum ninje kling ta chok lo la Moran lapen motok Autonomous Council longke la Moran pen motok akhei pen akaprek atum bangke vote pidun long lelo polam ke la ke thir klong lo tasila Moran pen motok akhei komara tum lo la solam ke Elitum chethan plirji pulute arnuk pikpo hello pikpo setame Elitum joyke pen thihek pen chethan pondo na Moran pen motok akhei atum ke lake jasimet ke ha appar Assam nat ke atum Elitum district jongdamlo pulotang te Tinsukia Dibrugarh Dhemaji Sibsagar lahai long ke do akhei atum lo lasi alang litum laso alang litum Autonomous Council long bang akaprek akhei tum vote nang pidun long le der nangi lapen election nang thodu nang le det nang ji pusung lor la posana ka chesong thedung duma pujong sil tum char julo pulotang te ave ahok alang litum ka chesong do sita alang litum ka chesong bangke ST status pu Anglong asu punang hok nang ji pu aron pen nang hok nang ji Elitum ST pu ka chetok bom la poson thot si alang litum ba chetok long nangi pun non si ke hanglang Elitum ke ST cetok bom lo ha command near ni pen sita non Moran pen motok atum bangke alang Elitum ST kalilang non si ST nang hok nang ji Anglong asu pu nang hok nang ji pu non si chesong bom lang sita laso ka chesong bom laso ajak wang bom ho chingki chethan nang do bom lo lapen aphi chief minister pen chingki chethan ahut si non laso ang deng anang lelo non bangke alang Elitum Autonomous Council longke KCKB mat KCKB puta kalilo halaka prek akhei tuman ke jok masi jok tunong lelo lapen thuta thodu long lelo ningdu kalam kali madon mar Elitum alang Elitum phangi birta ke melo lapen Elitum hin pen sta ke kham khe dunjia son kalilo alang Elitum phana bangke Elitum ning arong dunlo lapen chedon dunlo sita Elitum phanchi ma thathulo pulotang te iningdu melam nang klang roklo pipor lo a thema Karbi Anglong arlo Karbi Anglong arat
Elitum ja semet Anglong arat atum Karbi pen ke jenglok dak Anglong arat atum si Assam arloke Council a Voterlist along KJKB atum amen ing than et nangji vote nang pa jok dunong le den nangi lapen election nang pa thudunong le den nangji pu akache song ke Elitum si ke cheng ahok pet alam che thanlo pulo tangte mohet nili ki pupon Moran lapen Motak Autonomous Council atum ke suri hinira ing koi si ke seng la sita Elitum bangke a district elong ta ha ningkan pharo kre sir kebra phokebra se ningkan pen lapen phokebra hini bange tumke a council da long phidlo seta la anarni bangke Elitum ke KJK bia tuma phana dim ke pek lok avarsai ki pi lok se Elitum akar biang long chi pi rang lo la se hala so ko chi pi rang bang Elitum vir dep hang Elitum e son bakke klem nang lang la chi the sin do lang apola so hot bang Elitum e son bak klem nang lang pusi suri hini ra kre throk aning kana bangke Elitum 24 plus organization amen pen Elitum Guwahati High Court along PIL itum pilo public interest litigation Guwahati High Court long itum case pichok lo da case along non ta itum theklong ji lake order ki pitang lo Roton Terang and 17 others versus the state of Assam and 8 others plus so non tamen klang ang theklong ji Guwahati High Court along online a website itum damlo pulo tang lake theklong po la pen la bangso a PIL number bangke PIL 9 2017 la hello sita Elitum saru sarhang atum jasemet Elitum lahai internet ki othek the phone othek pa me tum bang kachini nang bang la hello Guwahati High Court long Elitum arat pen case pidam choklo pilo case pidam ke case ki pidam bang ke lalo Karbi Anglong Autonomous Council arlo council kachari bomatum akimi aron selam nang po lapen aso aron along bangke alang Elitum tok kling nang po te Karbi Anglong Autonomous Council election ko puson si ki biji ma ko mara tum si vote ke joglong ima ko mara tum si ke joglong lema ko mara tum si thurlong lema so alam bangke klar dak nang po mohet pen Elitum ka chethan pon a PIL ko mantu si ki pima lapen ko mantu arni si ki haima lapen kupi si ke tokma ni dia sap so than pon phuipo labang so PIL 9 2017 a number lo la ki pidam bangka lake suri hini ra kret frokse ning kan lo la pen la bangso a PIL a case ke hai arni bangka lake jakhong po kreke thom suri hini ra krenar kep aning kan si Elitum che pahai pon long do ta pen hala bangso a case Elitum hai diat lo puki po the bangke hala da kupi sikit tok mai tum jethan pon lo na hala da ke tok bang la poson hello Karbi Anglong Autonomous Council atum ciklo jon krihiniang bong akimi aron selampo da Karbi Anglong arat kar ia tengpen ciklo jon krihini mate ningkani siang bong aron kimi selampo pusi lang tumahin pen kotong lamchak pilo lapen kot penta toilo la kroidiat lo potsi high court along ta case bangke jutkok lo sita dak court pen ki pudu thulang ningkani sikali ciklo jon krihini kali ciklo jon throk ang bong si claim petang nangi pusi Guwahati High Court pen dak lam toy ki pidu klar dak pen laki internet ki othe ka tu bangke lake lang nam tamilo sita me ciklo jon throk kali nang tum lakhai dedno suri hini ra krinar kep aningkan pen non ke ingkora pho nang lut edlo non antala bangso aron Elitum theklong lelang lasi api ning jangje ning pungsi roton terang ke hai amen pen alang limit hang contempt of court a case bang pidam thulo contempt of court purotang te lage court alam karkan court alam ke kroikre court aphan aman ki pithek the pulo se hala bangso case ki piahut Karbi Anglong Autonomous Council pen kacho toidun a standing council so join to chutia alang li bang che thak dun lo Karbi Anglong Autonomous Council pen bangke ing thir et a hok pet pen la bangso aron selam lo la pen governor phan pipa jir lo pusi lang li hin pen ke che thak dun lo masi court pen bang apulo to claim lo te milo pusi pulo setame a hok pet bangke alu to wogamat alu konatong ki pidam ne konatong ke done hala so abange piniar ni anta thang angring ta klang ledat lo akhei Tuliram Ronghang alang li
la bangso a case a teng pen la so case ki hai la so goti high court pen alam to e teng pen alang li la so a ron ka pin chong pen ka pa chogi kalisi alang li rara theng no pilo ni ge thu bangke se election thulongle voterlist pe internet nangi buke tokke jage nangli yong si India citizenship lo pulongte nangli yong si voters lo pulongte nangli yong si nangli arta ninkan ko ra follow pulongte nangli election da contest tu nonglo alang li kaning ye thu bangke India aron along constitution along six schedule along na hokta KCKB atum amen in khanang ji lapen KCKB atum election ang thodun long le punna hokta ke tokawe pusi alang li rara thein nu kaning je ante la puson kaning je abang pusi Karbi Anglong Autonomous Council abotar list pen KCKB amen in khanangi po aron se lam lang mala lapen tok thu det posita ha Governor ari deng lelo pulo tang te chok vek nang ji nang che kroi dun vek nang i polang li kaning je atir si pi ma aja kong si pi ma si pi pelo don mari to athema alang li met hang aning ke hang mata lahelo Pawon Kumar phan ticket pilong nang po Ojit Kumar de phan council long deputy chairman peman long nang po Mukut Mohon to pen chenglok alang li tuma phan mang kai ke ta council long ka din pi pon bom nang po hala se ning ke hang kante engke alam ta hok man derlo Elitum akoi ki pichot kalilo alam ta hok man detlo athei pini arni anta jo ha suri hini ra kre na ke aning kan pen non ning kan proxy ke nang pleng bom lo sita pini arni anta la bangso aron na bangke theklong le detlo le halo don mali tum ning du golam bangke hala moran pen motok atum bangke alang tum si vote joklong chodangi thurlong chodangi pu ka che song ke pini arni anta tir ang po bangke theklong le na hokta lale ke hang vekta kali ST status naingi pusi ke hang sita pinya ni bangke alang litum na so aron na bangke long lok lo ta pen hala chief minister Himanto Biswa Sharma ta hala tum phanse che don dun sita Elitum ko mantunia ning kan pen ha suri ni ra kret rok aning kan pen do de sang se Elitum ka che song kwan ne ra da tum chirung lo chirek lo la so ka che song a join ni pen ko mane areng a fu so bang dolo avi gi jang bang dolo daksi ko made a porchi pid bang dolo piso so me ki en tenet thai a hem a red sok sang duma bima putene thai la pon ka che song hala so ang theka bangke pinie bangke Elitum bangke long onte de nehla don marni tum Assam a chief minister Himanto Biswa Sharma ke bang da Karbi Anglong ke bang vera bangke Elitum ining karong athai abi pukela helo hem prek alam le arjudun sita alang le ke lampar si ke thak Karbi Anglong ke hem prek mate state penta athak lang super state penta athak thulang state penta ke the thulang pusi Elitum han lampar penang athak sita Elitum akar biang long ke state kalima kalang ma hempre kalima kalang ma ke Elitum si chini lo halapo e hina bangke hemprek penta athak thulang hemprek penta ke the thulang pusi nang ipu sita la pu bangke Tuliram Ronghang bangta hemprek bangke tum hang bom nang ipu ta ni thu de lasi Elitum han lam pen sinanga pa thu lok rara pan ga chong thui lok ang thek lai helo sidon marli tum labangso alamarjan ke cheng along penili ki pu council election long akaprek akhei tum vote jokdun long le polam ke ahok lo sita Karbi Anglong arlo kali detlo don marle to ha akaprek det pinak lo da Karbi Anglong farman ke people lo playing play det ke athima Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang ke haya mata aning hang he MLA atum ta aning hang he MP mata aning hang he lapen Assam chief minister Himanto Biswa Sharma mata aning hang he del la sidon marli atum non la pusona por hot Elitum pilo klem ponte Elitum ke hang vega tuma phan bang na pipe sita la hang happy na tuma phan bang ke pipa jirlo la sin nili ki puji pu bang la halo don marli atum non la pusona por hot la kan ke me hot Elitum ka do ka beta thur pak se chesong nangi hala moran pen motok atum non ST ta che tok telang hala tum phan jong sila pu ana cha kong pi pulutang te dak Elitum Karbi Anglong arar phan kupia porlo kelang pangkri veke pu bang Elitum che song nai a hok pet ke da Karbi Anglong Autonomous Council long ma cha kong dokok lu sta pini bangke Assam government a phana de tum jong nang ko ka the bang lehlo Elitum account sila ma si ning joino man detlo ate kachari atum ame thang aja kong ma si chi ne detlo che song me pu me che dan dun me po bangke alang le tum bang chi ne pin lo
มาเตสองอิสิเวต BJP ลงโดราเป็ดปปสิจิป่วยให้เด็ดลาไตซอนloเสดอนมาลีตุมนอนอปอร์อาการเกมีหุดบังเกการเบียงลงรัดโดอันทูร์ปักซีดักการเบียงลง Autonomous Council อาร์ลัวบังเกเกเจเกเบโคนามานาตุมอเมนอิงทานเอฟซีโหวตนังปัจจกดุนลงเลดเด็ดนังฮีลาเป็นอิเล็กชันนังทูดุนลงเลดเด็ดนังฮีลาเป็นอันปาร์ตาเบฮาเบปาร์เป็นเกเจงล็อกลงเลเพลังอาจักกงอันตานังลงดุนเด็ดเด็ดนังจีปากาเจสองบังเกอิตุมปุถทอดปังทางทุนังอิลิตุมอาเทมานอนกาจารีบอมาตุมบังเกอันนิงเกหางเป็นอันนิงดอกบังเกเคลมคลิลูลกิเคลมคลิลูลาซีอิลิตุมรัดเป็นสิเจสองสิอิงโดยนังปอลาเป็นมัวปอนังลิลูปุโลตังเตอลังลิตุมพันบังเกลาบังสว่างหอยเป็นมาสิเตเร็กผิดนิงอิลิตุกาลีปุโลตังเตมัวพรังเกบังจิลังอันนี้อันที่ตามเมอิลิตุมเกลาปุโซนักกิสุงบังเกลาแค่เจตงนังบอมปุลาสิลากิสุงเจตงนังบอมเทลักลากบังเกอิลิตุมอังหอยเป็นมาตะกิสุมาเตเร็กผิดโลตังเตอากิสุงบังเกเจตงยกพลอดปุลิตุsi don marli tum pini labang so ala marjana lo ngaching ki than mai pon vet lo mo kapre lam Elitum chethan pon tu bom nang labang so a channel lo tum subscribe ignore non pen bang ke nang tum apor pen bang ke la marjana bang ke thek pon lo kardo